auf das Gebet deiner Tochter, die gebetet hat, Herr. Je crois encore à la prière de ta fille qui a prié. Und ich sage zu allen Punkten Amen. Et je dis sur ce point Amen. Was ich nur noch möchte, ist, nimm du einfach die Zeit, die du möchtest. Ce que je veux, c'est que tant que tu as besoin. Leite du das, wie du es möchtest. Et conduis cela comme tu le veux. Dir gebührt Ehre, Lobpreis und Anbetung, Herr. L'honneur, l'adoration. Und in deinen Namen haben wir gebetet. Et en ton nom, nous avons prié. Sag ganz stark Amen. Et dis très fort Amen. Applaudier für den Herr der Herrscher. Halleluja. Ich hoffe, es geht euch alle gut. Und ich wünsche euch Frieden in unseren Herrn Jesus Christus. Haben wir keine Übersetzerin heute? Also. Halleluja. Ich hoffe, ihr seid in der Freude. J'espère que vous êtes dans la joie. Ich möchte auch direkt beginnen. Je vais commencer directement. Das Thema, was der Herr mir im Herzen gelegt hat, ist Le thème que le Seigneur m'a mis à cœur, ganz simpel einfach Gebet. c'est très simple, c'est la prière. Gebet. La prière. Sag zu deinem Nachbar Dis Gebet. à ton voisin la prière. Ich möchte diesen Tag auch heute gerne benutzen, einfach J'aimerais aussi utiliser ce jour aujourd'hui über das Gebet nochmal zu sprechen. pour parler de la prière. Das Volk Gottes nochmal einfach erinnern, was das Gebet ist. De rappeler au peuple de Dieu qu'est-ce qu'est la prière. Wir sehen, wo wir uns gerade befinden, in der Zeit, wo wir vielleicht nochmal in die Quarantäne gehen. Nous voyons dans les temps où nous nous trouvons, peut-être nous serons encore mis en quarantaine. Vor allem sind wir jetzt eingeschränkt mit der Zahl, in unserem Wandern, mit der Anzahl. Et on est limité avec le nombre. Und was wir in dieser Zeit tun können, Et ce qu'on peut faire dans ce temps, ist beten. c'est prier. Wirklich beten. C'est simplement Wir wissen auch prier. nicht, ob das unser letzter Sonntag sein wird. On ne sait pas aussi si c'est notre dernier dimanche où on va se Als der réunir. Herr zu mir sprach, Quand le Seigneur m'a parlé, sagt er klipp und klar und ich hörte es. et il m'a dit clairement et je l'ai entendu, Sagt zu meinem Volk, il a dit, dis à mon peuple, sie beten kaum noch. il ne prie plus. Sagt zu den ein oder anderen, Dis à l'un ou à l'autre, du giltst als lebendig, aber in Wirklichkeit bist du tot. tu sembles être vivant, mais en réalité tu es mort. Und der Herr sprach in meinem Herzen klipp und klar. Et le Seigneur a dit dans mon cœur, Und er sagte, et il m'a dit, sieh mal diese Zeichen regarde ces in signes dieser Welt. dans ce monde, So wie die Bäume die Blätter verlieren. comme les arbres perdent leurs feuilles. Erkennt ihr daran, dass wir in eine neue Jahreszeit kommen? Et vous reconnaissez qu'on change de saison. Und so wie die Welt gerade funktioniert, müsst ihr erkennen, dass ich bald zurück bin. Et comme le monde change aussi, on doit reconnaître que Jésus arrive bientôt. Aber das Problem meines Volkes ist, Mais le problème de mon sie peuple, beten kaum. ils ne prient plus. Sie kommen zwar in meinem Haus, Ils viennent dans ma maison, aber stehen nur da und schauen nur den Prediger an. ils viennent et juste pour observer le Sie stehen nur prédicateur. da, mein Volk, Ils sont juste là und lassen mich nicht wirken durch das Gebet. et ils ne me laissent pas agir au travers de la Das prière. Gebet ist die Wirkungsstätte Gottes. La prière est là où Dieu agit. Das Gebet ist der Schlüssel, der uns gegeben ist, laut La Matthäus prière est 16. la clé qui nous a été donnée. So spricht der Herr zu Le Petrus. Seigneur parle à Du Pierre. bist Simon Petrus. Tu es Simon Pierre. Ich gebe dir den Schlüssel. Je te donne la clé. Was immer du auf Erden binden wirst, wird auch im Himmel gebunden. Tout ce que tu vas lier sur terre sera lié dans les cieux. Um zu verstehen, was dieser Schlüssel ist, musst du weiter auf Matthäus 18 gehen. Et pour comprendre qu'est-ce qu'est cette clé, tu dois lire dans Matthieu 18, 18. Dort sagt der Herr, wo 2, 3 in meinem Namen sind, Là, le Seigneur dit que là, 2 ou 3 sont réunis en mon nom. was sie auf der Erde binden werden, das wird oben gebunden. Tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans les Liebe cieux. Bruder und Schwester, Mes frères et Gott hat sœurs, dir einen Schlüssel gegeben, Dieu t'a donné une clé um das Unsichtbare in sichtbar zu bringen. pour transformer l'invisible Gott hat dir einen Schlüssel gegeben, Dieu t'a donné um la die clé Fenster des Himmelreiches zu öffnen, pour ouvrir les éclus des um cieux, seinen Willen hier auf Erden konkret sichtbar zu machen. pour montrer sa volonté sur cette Du terre. fragst dich, du sagst dauernd, Gott ist allmächtig, warum braucht er meine Gebete? Tu te dis souvent, Dieu est tout puissant, pourquoi est-ce qu'il a besoin de Gott mes ist ein prières? Gentleman.
Dieu est un Er gentleman. tritt nicht nur so in dein Leben, bevor er Il wirkt. ne vient pas simplement dans ta vie Sagt, ich sans klopfe an der agir. Tür. Il dit, il frappe à la porte. Sagt das zu seiner Gemeinde, ich klopfe an der Tür. Il dit à son église, je frappe à Du la hast porte. den Schlüssel zu öffnen, damit ich Tu as la reinkomme. clé pour ouvrir, pour que je puisse Du musst entrer. beten als Christ. Tu dois prier tant que In dieser chrétien. Ende der Zeit passieren wirklich komische Sachen und du betest nicht. Vers la fin de ces temps, il y a des choses bizarres qui arrivent et toi, tu Du ne willst eine pries pas. gesunde Ehe, aber du betest Tu nicht. veux un mariage heureux, mais tu ne pries pas. Du willst einen guten Job, aber du betest nicht. Tu veux un bon travail, mais tu ne pries pas. Dein Chef betet vielleicht in finsteren Reich, aber du, der in Licht ist, du betest nicht. Ton chef, peut-être, il prie dans le monde de ténèbres, mais toi qui es chrétien, tu ne pries pas dans la Deine lumière. Nachbarn, die vielleicht Okkultismus betreiben gegen dich und du betest Tes nicht. voisins, peut-être, utilisent l'occultisme contre toi et toi, tu ne pries pas. Volk Gottes, Peuple de Dieu, wir haben das Gebet vernachlässigt. on a négligé la prière. Das Gebet ist der Schlüssel zur Bekehrung zuerst. La prière, c'est la clé à la conversion. Wir beginnen unser Glaubensleben durch das Gebet. On commence notre foi à travers la prière, Durch die Buße zum Gebet zum Herrn Jesus. dans la repentance, dans la prière. Und die Rückkehr unserer Jesus Christus wird beschleunigt durch das Et Gebet. la rentrée de notre Christ sera Nicht accélérée durch par was la anderes, nicht prière. durch deine Taten, nicht Pas durch par deine tes Werke, œuvres. aber durch das Pas Gebet. parce que tu fais, mais par la So prière. spricht die Bibel in Offenbarung 22. La Bible dit dans Der l'Apocalypse Geist und die 22, Gemeinde sagen, komme Jesus. l'Esprit et l'Église disent, Seigneur, viens. Um das Gebet zu verstehen, Pour comprendre la prière, musst du lesen in 1. Thessaloniker. tu dois lire dans 1 Thessaloniciens. 1. Thessaloniker steht geschrieben, Il est écrit, betet ohne Unterlass. Sag zu deinem priez Nachbarn, bete sans ohne cesse. Unterlass. Dis à ton voisin, priez sans cesse. Sag es nochmal, bete ohne Dis-le Unterlass. encore, priez sans cesse. Wer kann ohne Unterlass beten? Und ich bitte, dass du nicht aufzeigst. Puis qui peut prier sans cesse, mais je ne demande pas que tu Wer lèves ton kann doigt. das? Qui le peut? Ich kann das nicht. Moi, je ne le peux pas. Ich kann das. Je ne le peux pas. Das ist das Problem. C'est ça le problème. Um zu verstehen erstmal, Pour comprendre warum d'abord Gott dir so eine Aufgabe gibt, ohne Unterlass zu beten, pourquoi Dieu te donne ce devoir de prier sans cesse. musst du erstmal etwas suchen, was du im Leben ohne Unterlass Tu dois tust. d'abord chercher quelque chose que tu fais sans cesse. dans Das la Einzige, vie. was der Mensch tut ohne Unterlass, ist das Atmen. C'est que l'homme fait sans cesse, c'est de respirer. Weil ich dir gerade gesagt habe, dass du atmest, denkst du jetzt drüber nach, dass du atmest. Parce que je viens de te dire que tu respires, que tu commences à réfléchir, que tu Und respires. diese Einstellung musst du im Gebet haben, ohne dass du dir bewusst ist, dass du betest. Et c'est la même attitude que tu dois avoir dans la prière. Tu ne dois même pas être conscient que tu pries. Und das schaffen wir nicht. Et on n'est pas capable de le Das faire. schaffen wir nur durch den Geist des Herrn, On peut seulement le faire avec der in uns Saint-Esprit, die Kraft ist, qui est la force en nous. ohne Unterlass Sans cesse zu beten. de prier. Gleich wie Atem, sagte ich. C'est comme la Und respiration. Atmen ist notwendig. Et respirer, c'est très Im Moment, wenn du important. aufhörst zu atmen, stirbst du. Au moment où tu arrêtes de respirer, tu Der meurs. Sauerstoff, der noch da ist, Cet oxygène qui est encore là ist nicht abhängig von deinem Atem. ne dépend pas de ta respiration. Aber dein Atem ist abhängig vom Sauerstoff. Mais c'est ta respiration qui dépend de l'oxygène. Gott ist nicht abhängig vom Gebet, sondern das Gebet ist abhängig von Jesus. Dieu ne dépend pas de la prière, mais c'est la Das prière qui Gebet. dépend de Dieu. Er hat den Maßstab gelegt, über allen zu stehen, selbst im Gebet. Il a placé la barre très haut dans la Er prière. hat den Maßstab gelegt. Il a placé sa barre. Jesus sagt dies Jésus dit in Matthäus 14,6. dans Matthieu 14, 6, Johannes 14,6, sorry. dans Jean 14, 6, Niemand kommt zum Vater außer durch mich. personne ne vient au Père sans passer Nee, par sorry. moi. Er sagt, ich bin der Weg, die Wahrheit und das Leben. Il dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Was er nicht sagt, er sagt nicht, meine Mutter ist der Weg und die Wahrheit. Et il n'a pas dit, ma mère est le chemin et la Du vérité. kannst nicht beten, weil du Maria anbetest zu Jesus. Das sind unerhörte Tu Gebete. ne peux pas prier vers Jésus en Du kannst nicht invoquant mit Marie. irgendeiner anderen Glaubensrichtung zu herbeten. Tu Unerhörte ne peux pas Gebete. avec une autre religion Ich bin prier der Weg. vers Dieu. Il a dit, je Nicht suis le meine Mutter, chemin. sagt er. Il a dit, pas ma mère, Ich bin der Weg, c'est moi le chemin der zum Vater führt. qui ramène au Père. Liebe Gemeinde, Église,
Hört mir ganz genau zu. Écoutez-moi bien. Wir sind in einer Zeit der Krise, On est dans un moment de crise wo Jesus über allen stehen où muss. Jésus doit être élevé au-dessus de Wo tout. Jesus über deine Sorge stehen muss. Où Jésus doit être au-dessus de tes soucis. Wo Jesus über deine Prioritäten stehen Où muss. Jésus doit être placé plus haut que tes priorités. In dem Moment, wenn du nicht betest, giltst du als tot. Au moment où tu ne pries pas, tu es comme mort. Paulus sagt dies in Epheser. Paul dit dans Éphésiens, Steh auf, du der Müde, der schläft. lève-toi, Steh auf. toi qui dors, Der schläft réveille-toi. gleich den Tod, liebe Parce Brüder. que le sommeil est pareil à la mort. In den Himmel kommst du nicht, weil du in der Gemeinde kommst. Tu ne vas pas aller au ciel parce que tu viens à Der l'église. Prediger predigt dir, man sagt, komm, bete, du guckst nur zu. Prédicateur prêche, on te dit de prier, toi tu regardes seulement. Die Bibel sagt uns dies in Jakobusbuch. Jakobus sagt dies. La Bible nous dit dans le livre de Jakobus Jacob, 4 sagt uns, de Jacques. hört zu, was Jakobus sagt. Écoutez ce que Jacques dit. Jakobus 4,1. Woher kommen die Kämpfe und die Streitigkeiten unter euch? Jacques 4:1. Kommen sie nicht von der Lüste, die in eurer Gliedern streiten. Ihr seid begehrlich und habt es nicht. Ihr mordet, ihr neidet, ihr könnt es doch nicht erlangen. Ihr streitet und kämpft, doch ihr habt es nicht, weil ihr nicht bittet. Ihr bittet und bekommt es nicht, weil ihr in böser Absicht bittet, um es in euren Lüsten zu vergeuden. D'où viennent les luttes et d'où viennent les querelles parmi vous? N'est-ce pas de vos passions qui combattent dans vos membres? Vous convoitez et vous ne possédez pas. Vous êtes meurtriers et envieux et vous ne pouvez pas obtenir. Vous avez des querelles et des luttes et vous possédez pas parce que vous ne demandez pas. Vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal, dans le but de satisfaire vos passions. Amen. Wisst ihr, das Problem ist, Vous savez, le das problème, Gebet ist nicht für fleischliche Christen. la prière n'est pas pour des chrétiens Das Gebet charnels. ist nicht für deine eigenen Werke zu nutzen. La prière n'est pas pour ton propre bien. Das Problem ist, sobald du fleischlich wirst, La prière est que quand tu deviens charnel, sind das unerhörte Gebete. ce sont des prières qui ne sont pas Streit exaucées. unter den Christen, Des querelles parmi les Neid chrétiens. unter den Christen. La jalousie parmi Spaltung les unter den chrétiens. Christen. Des Dann divisions. meinst du noch zu beten. Et tu penses encore Vater, gib prier. mir ein Haus. Frère, Père, donne-moi une maison. Dein Bruder, Schwester weint dahinter. Et ton frère pleure derrière ton dos. Fleischliche Christen. Des chrétiens charnels. Wie kannst du empfangen, wenn du deinen Bruder hast? Comment est-ce que tu peux recevoir si Wie tu hais kannst ton du empfangen, frère? wenn du Neid hast? Comment tu peux recevoir si tu as la jalousie? Du hast einen Feind in deinem Leben, der Urvater der Neider, Satan. Tu as un ennemi dans ta vie. Le père des méchants, c'est Satan. Und dieser herrscht in deinem Leben. Sobald Finsternis, ein kleines Stück Finsternis in deinem Leben ist, hat Satan Recht darauf. Et c'est lui qui règne. Au moment où il y a un ténèbre dans ta vie, il a le droit d'y entrer. Hat Recht da, wo Finsternis ist. Il a le droit là où il y a les ténèbres. Recht. Il a le droit. Fleischliche Christen Les chrétiens charnels werden nichts empfangen. vont rien recevoir. Sonst würdest du diesen Maßstab zerstören, dass Jesus überall herrscht. Sinon, tu allais abîmer cette barre où on dit que Jésus est au-dessus de Das tout. hieße doch sonst aus deinen Werken. Sinon, ça sera tes œuvres. Ich kenne andere Glaubensreligionen, die aus ihren Werken beten. Et je connais dans d'autres religions qui prient par rapport à Aus leurs ihren œuvres. Tun, wenn ich das tue, wird der Herr mich erheben. Et ils disent que si je fais ça, je fais ceci, le Seigneur va m'élever. Voll Gottes, ich möchte euch erinnern, dass es nicht aus unseren Werken ist, nur durch Jesus. C'est pas par nos œuvres, c'est seulement par Jésus. Jesus sagt dies in Matthäus 5. Jésus dit dans Matthieu 5, Glückselig sind die Armen im Geist, liebe heureux Brüder. ceux qui sont pauvres en esprit. Glückselig sind die Bettler, sag ich mal so. Heureux sont ceux qui Gott hat les das mendiants. gelegt, dass wir betteln sollen vor ihm, Gebet. Jésus a dit que nous puissions mendier devant lui Das dans ist la prière. das erste Glückseligkeit, was er in Bergpredigt bringt. C'est ce qu'il a annoncé dans sa prédication. Denn er sagt weiter, denn sie werden das Reich Gottes erben. Parce qu'il dit, parce que ceux-là, ils vont hériter le royaume des Erinnert cieux. ihr euch, wenn ihr betet,
Rappelez-vous quand vous priez, Sag, das Reich komme, dein Reich komme. dis que ton royaume descende, Dein Reich komme. que ton royaume Nur descende. wenn du arm bist im Geist, Seulement si tu es pauvre en nur esprit, wenn du arm bist im Geist, hast du das Seulement. Recht, das Reich si tu es pauvre en esprit, tu peux appeler le royaume Aber wenn des du cieux. fleischlich bist und immer noch denkst, dass ich alles kann, wird das Reich Gottes Si niemals tu hier es bekommen. charnel et que tu penses que toi tu peux tout, le royaume Niemals. ne va jamais descendre. Niemals. Jamais. Jakobus sagt dies, das Gebet der Gerechten vermag viel, wenn es ernstlich ist. Jacques dit que la prière des justes a une grande efficacité. 3 Dinge sind da zu sehen. Il y a 3 choses qu'on y Erstens, voit. das Gebet vermag vieles. D'abord que la prière a une grande efficacité. Oh ja, das Gebet vermag vieles. La prière a une grande Das, was ich nicht tun efficacité. kann, das tut es. C'est que moi je ne peux pas, la prière le fait. Zweitens, das Deuxième. Gebet der Gerechten. Et la prière du juste. Du bist erst nur gerecht, wenn du Jesus unterordnet bist. Tu es juste quand tu te Vorher waren wir soumets nicht à gerecht, Dieu. nachdem wir gesündigt haben. Avant, on n'était pas juste parce Durch qu'on était Christ- dans le péché. Durch Christus bin ich gerecht. Mais au travers Jésus, je deviens Durch Christus juste. bin ich anerkannt. Au travers Jésus, je suis reconnu. Der zum Rechten des Vaters sitzt. Celui qui est assis à la droite du Père. Alles, was besitzt, gehört auch heute Tout mir. ce qu'il possède m'appartient aussi Was aujourd'hui. ich keinen Recht darüber hatte, Tout le droit que je n'avais pas, habe ich heute durch Christus. je l'ai au travers Jésus. Er hat mich durch seinen Blut gerecht Il gefertigt. m'a Durch justifié seinen par son Blut sang. hat er mir den Scham genommen. Il a pris Durch ma seinen honte. Blut Au travers son sang, hat er mich heilig gesprochen. il m'a rendu. Er hat mir neue Kleider gegeben durch seine Gerechtigkeit. C'est seulement par sa Er, der der grâce qu'il m'a Sünde donné. nicht kannte, ist heute zur Sünde auf meine Sünde geworden. Aufgrund meiner Sünden ist er zu dieser Zeit als Sünder gegangen. À cause de mon péché, il s'est fait pécher. Ihr wollt das Evangelium? Vous voulez Ich predige euch l'évangile? das Je Evangelium. vous prêche l'évangile. Amen. Genug vom Volk Gottes, die jedes Mal nur Rema hören wollen. Ihr wollt das J'en Evangelium. ai assez du peuple qui veut juste entendre des révélations. Vous voulez l'évangile? Christen, die nicht beten können, aber wollen nur das Feuer. Da hinten gibt's Feuer, da hinten Chrétiens gibt's qui Feuer. ne veulent pas prier, mais qui veulent juste voir le feu. Warum bringt denn die Gemeinde nicht das Feuer, wenn ihr euch beklagt? Pourquoi l'église ne ramène pas le feu quand Das vous Feuer fängt bei craignez? dir an. Le feu commence chez toi. Wie in einem Lagerfeuer sitzen heute die Christen. Ceux qui sont dans un feu, les chrétiens d'aujourd'hui, Wie in einem Lagerfeuer. comme dans un Und sitzen und schauen nur diese Feuer und sagen, wow, seht ihr, wie es Et brennt? ils regardent ce feu et disent, Wann voyez brennst du comme- denn? quand est-ce que toi brennst tu du? vas brûler? Amen. Drittens, ernstlich. Troisièmement, être sincère. Ernstlich. Être Glaubst du sincère. überhaupt, was du betest? Est-ce que tu crois ce que Glaubst tu du, was du pries? betest? Est-ce que tu crois à ta Glaubst du, prière? dass Gott wirklich real ist? Est-ce que tu crois vraiment que Dieu est réel? Die Bibel sagt in der Apostelgeschichte, La Bible dit dans les Actes des Apôtres dass die Versammlung betete, als Petrus im Gefängnis war. que l'assemblée priait quand Pierre était en prison. Aber als Gott diese Gebete hörte Mais quand Dieu a exaucé ses prières und Petrus kam vor der Tür, et que Pierre était devant la porte, sie konnten es nicht fassen. il ne croyait pas. Meine Frage ist, warum haben die dann gebetet? Alors je me demande pourquoi est-ce qu'ils ont prié? Du betest, Herr, Tu pries, ich will, Seigneur, dass mein Sohn sich verändert. je veux que mon fils change. Aber in einem Moment, du sagst zu denen, du wirst dich nie ändern. Et toi-même, tu dis à ton fils, tu ne vas jamais Herr, changer. ich möchte, dass mein Mann sich ändert. Seigneur, je veux que mon mari change. Aber der wird sich nie ändern, der ist immer gleich. Mais il ne va jamais changer, il est pareil. Dein Mann wird sich ändern. Heute Ton proklamiere ich Mari und va deklariere ich. changer. Ich deklariere, wenn du dich wieder hinsetzt in die Knie, Déclare. dein Mann wird sich ändern. Si tu Ich te mets à deklariere, genoux. wenn du betest, deine Mutter wird Befreiung, Ton dein mari Vater va wird changer, Befreiung, ta deine maman Kinder sera werden Befreiung. délivrée. Tes enfants vont être Deklariere dies in délivrés. Jesu Namen. Je déclare Du cela suchst au heute nom de einen Prophet. Jésus. Tu es un Du suchst heute prophète. einen Prophet. Tu cherches un Ich prophète spreche dir. aujourd'hui. Sag zu mir, spreche, ich spreche. Dis, prêche. Danke, Mama. Sag zu mir, sprich. Dis-moi de prêcher. Oh, Joshua, Joshua, Joshua. Oh Die Josué. Bibel sagt Joshua, der nach Moses gewählt worden ist. On a dit Josué qui a été choisi après Moïse. Joshua, ein Mann des Gebets, der zu dem Herrn Josué, sprach. un homme de prière qui priait vers Dieu. Danke dir. Er sagte, die Sonne bleibt stehen. Il dit au soleil de Er s'arrêter. sagt, Mondblau stehen. Il dit à la lune de Aus einem s'arrêter. Grund. Pour une raison.
um seine Feinde zu kriegen, die vor denen sich verstecken, die ihn Schlechtes wollten. Attraper ses ennemis qui voulaient le mal pour lui. Du willst ein Prophet. Tu veux un Ich werde prophète. dir sprechen heute. Je veux te Ich prêcher. deklariere was heute. Je déclare Wenn quelque du dich chose. wieder in die Knie setzt, ins Gebet wieder gehst, Vraiment, tu t'agenouilles dans la wird die prière. Saison nicht vorbeigehen, Cette saison ne va pas passer. bis deine Feinde alle unter deine Füße Jusqu'à ce gelegt que sind. tes ennemis se Deine se Feinde déplient. müssen dich unterordnen. Tes Sie haben nicht mehr ennemis viele doivent te Monate vor soumettre. uns. Aber das, was du suchst im Gebet, wirst du Mais ce empfangen. que tu fais Die dans la Saison prière, wird tu nicht vas vorbeigehen. l'obtenir. La saison ne va pas passer. Lebra Masaya Robosha. Amen. Liebe Brüder und Schwestern, Mes frères et sœurs, es bricht mir wirklich das Herz. ça me brise le cœur. Es bricht mir das Herz, Ça me brise le cœur dass du diesen einen Schlüssel hast. que tu as cette clé. Ich möchte kurz, dass du einen Akt tust. J'aimerais bien qu'on pose un acte. Bitte nimm mal den Schlüssel raus. Prends tes clés. Nimm mal deinen Schlüssel raus. Sors tes clés. Ich möchte darüber beten. Je veux prier sur cela. Diesen Schlüssel kannst du verlieren. Cette clé, tu peux la perdre. Aber es gibt diesen einen Schlüssel, verlieren niemals. Mais il y a une clé que tu ne peux jamais perdre. Ich möchte, dass du auf deinen Schlüssel Je schaust. veux que tu regardes ta clé. Ich möchte darüber beten. Et je veux prier pour cela. Deklariere, Et je als déclare, Diener des Herrn, der hier vorne comme steht, serviteur de Dieu ein qui Fuß se hier tient, vorne, ein Fuß bei dem Volk. un pied ici, Ich un pied deklariere au peuple. heute, Je dass déclare jedes Mal, wenn aujourd'hui du den Schlüssel siehst, qu'à chaque fois que du tu vois ohne la Unterlass clé, beten wirst. que tu prieras sans Jedes Mal cesse. soll sich das erinnern, dass ich À einer bin, chaque der ohne fois Unterlass que betet. quand tu vois cette clé, tu pries Der sans Pastor hat cesse. schon oft deklariert, manchmal er schläft, er weiß nicht, er betet in Zungen. Le pasteur a déjà dit que même Jedes pendant Mal, wenn qu'il du dort, diesen il Schlüssel in prie der en Hand langue. hast, À chaque fois que tu cette clé, wie schwer die Situation ist, peu importe la schau nur auf situation, den Schlüssel. regarde la Dieser clé. Schlüssel bindet Kontakt zu Jesus. Cette clé Das est erinnert dich, en alliance bete. avec Dieu. Oh, die Juden hatten früher etwas. Les Juifs avaient quelque chose à Das faire. sollte sie immer an die Bündnis erinnern. Ça devait toujours les Hast du rappeler à überhaupt l'alliance. etwas, was dich erinnert, dass du beten Est-ce beten que musst? toi tu as quelque chose qui te rappelle à l'alliance Der avec Teufel Dieu? wird dein Glauben durch das Gebetsleben beeinflussen. L'ennemi va attaquer ta vie par la Du prière. kannst zum Glauben kommen, aber wenn du nicht betest, hast du keine Autorität Tu über ihn. peux avoir la foi, mais quand tu pries, tu n'as pas Sie haben einen d'autorité. Widersacher, Brüder und Schwestern. On a l'accusateur. Die Bibel sagt, er ist ein Mörder von Anfang an. La Bible dit que c'est un meurtrier. Er war der Erste, depuis der le getötet hat, commencement. nicht Kain. C'est lui le premier qui a tué, c'était pas Caïn. Er hat die Menschheit getötet. Il a tué l'humanité. Er war der erste Mörder. C'était lui le Die premier Bibel sagt, er meurtrier. kommt nur zu stehlen, zu rauben, zu La töten, Bible liebe dit Brüder. il vient pour détruire, Und du sauver et betest torcher. nicht. Et toi tu ne pries Wie kann pas. das sein? Comment est-ce que cela Aber peut être? heute dieser Schlüssel, Mais à partir ob du d'aujourd'hui, ein Auto cette bist, clé, que tu sois wenn du dans la daran voiture, schaust, si tu denk regardes an das cette clé, Gebet. pense à la Wenn du zu Hause gehst, Quand tu entres denk à an la das maison, Gebet. pense à la prière. Wenn du abschließen willst, Quand tu veux denk an faire das ta Gebet. porte, pense à Wenn la du in der prière. Arbeitsspin gehst, Si tu vas denk au an das travail, Gebet. pense à la Das prière. Gebet der Gerechten vermag La viel. prière des justes Bleibt in den Lehren Gottes. reste dans la volonté de Dieu. Wir werden heute beten. On va prier aujourd'hui. Wir werden inbrünstig beten. On va vraiment prier. Wir werden beten. On va prier. Lieber Bruder, sag zu deinem Nachbarn, wir werden beten. Dis à ton voisin, on va prier. Lukas 9, bitte. Luc 9. Wir werden heute beten. Aujourd'hui, on va prier. Das ist mein letzter Satz, Vers, C'est Bibelvers. mon dernier verset pour aujourd'hui. Lukas 9, 28 bis 32. Luc 9, 28. Es geschah aber ungefähr 8 Tage nach diesen Worten, dass er Petrus und Johannes und Jakobus zu sich nahm, auf den Berg stieg, um zu beten. Und es geschah, während er betete, wurde das Aussehen seines Angesichts anders und sein Gewand strahlend weiß. Und siehe, 2 Männer redeten mit ihm, das waren Moses und Elia,
die erschienen in Herrlichkeit und redeten von seinem Ausgang, den er in Jerusalem erfüllen sollte. Petrus aber und seine Gefährten waren im Schlaf übernannt. Als sie aber aufwachten, sahen sie seine Herrlichkeit und die 2 Männer, die bei ihnen standen. Environ 8 jours après qu'il lui dit ces paroles, Jésus prit avec lui Pierre, Jean et Jacques, et il monta sur la montagne pour prier. Pendant qu'il priait, l'aspect de son visage changea et son vêtement devint d'une éclatante blancheur. Et voici 2 hommes s'entretenaient avec lui, c'était Moïse et Élie, qui apparaissant dans la gloire, parlaient de son départ qu'il allait accomplir à Jérusalem. Pierre et ses compagnons étaient apaisantis par le sommeil, mais s'étant tenus éveillés, ils virent la gloire de Jésus et les 2 hommes qui étaient avec lui. Liebe Gemeinde, Peuple de ich Dieu, möchte euch noch mal kurz erinnern, bevor wir ins Gebet gehen, je was veux das vous Gebet rappeler ist. avant qu'on entre dans la prière. Die Bibel sagt, Jesus nahm die 3 Apostel mit dem Berg, um zu beten. La Bible dit que Jésus a pris ses 3 apôtres sur la montagne pour prier. Sagt, nahm sie, um zu beten, aber das Problem war, sie sind eingeschlafen. Il les a pris pour prier, mais le problème est qu'ils se sont endormis. Das Erste, was das Gebet macht, sehen wir, was es hier zu Jesus machte. La première chose que la prière fait, on va voir ça. Vers 29 sagt, es geschah, während er betete, wurde das Aussehen seines Angesichts anders und sein Gewand strahlend weiß. On a dit dans le verset 29, pendant qu'il priait, l'aspect de son visage changea et son vêtement devient éclatante blanche. Folgt mir zu. Écoutez-moi Du bien. willst Änderung innerlich und äußerlich, das ist Tu das veux Gebet. le changement dans ton intérieur et ton extérieur, c'est la prière. Die Bibel sagt, dass sein Aussehen sich geändert hat und sein Gewand weiß. La Bible dit que le visage est devenu blanc. Ich möchte über niemanden urteilen, Je ne veux juger personne. aber es gibt Menschen, Les hommes, die versuchen, ihre Klamotten anders zu gestalten. ils essayent de changer leur habit. Gott gefälligt. Dieu. Aber das Problem ist, sie machen es aus eigener Kraft. Mais le problème est qu'ils font ça par leur propre force. Willst du eine Änderung von deiner Umgebung? Willst du eine Änderung in dein Innerste? Bitte. Tu veux un changement de ton entourage. Tu veux un changement dans ton intérieur. Du willst wahre Offenbarung? Die Bibel sagt weiter, es kamen 2 Gestalten, Moses und Elia. Tu veux la révélation? La Bible dit, il y a 2 créatures qui sont apparues. Moïse, der mit das Gesetz kam. qui est venu avec la gloire. Elia, der die Kraft demonstrierte. Élie qui a montré Du willst die Kraft Gottes, in der Kraft Gottes wandern. Bete. Tu marchais dans la puissance Bete. de Dieu. Bete. Prie. Du willst das Wort durch das Gebet, du willst ein Wort in Gemeinde geben, du willst ein Wort einen Menschen geben, dadurch das Gesetz. Bete. Tu veux transmettre la parole à quelqu'un. Tu Bete. veux la loi. Prie. Bete. Prie. Die Kraft empfängst du durch das Gebet. La force, tu l'obtiens par la prière. Du empfängst das nicht, wenn du dich hinkniest oder irgendwie springst. Tu ne vas pas l'obtenir si tu t'agenouilles, ou bien si tu sautes. Das Gebet gibt dir Kraft, C'est la prière qui donne la force das Richtige zu tun. de faire la bonne chose. Die Bibel sagt, La Bible dit, Jesus Christus kurz vor seiner Kreuzigung, Jésus-Christ, avant qu'il soit crucifié, kannte sein Schicksal. il connaissait ce qui devait arriver. Wusste, was zu tun ist. Il savait comment il devait Aber kurz agir. vor seiner Kreuzigung fällt er in Kraft. Mais juste avant qu'il soit crucifié, c'est la force qui lui Wer kann laut manquait. schreien, was getan hat? Qui peut me dire ce qu'il a fait? Was hat gemacht? Qu'est-ce qu'il a fait? Hat gebetet. Il a prié 3-mal. 3 fois. Das belehrt mich was. Ça m'enseigne Frag jetzt, was es mich quelque chose. belehrt. Demandez-moi ce que ça m'enseigne. 3-mal hat gebetet. Pour être Ziel prié. des Gebetes ist nicht nur zu beten, sondern Gott zu hören, bis er antwortet. Le but de la prière, c'est pas seulement prier, mais c'est aussi attendre une réponse de Dieu. Du betest und da hörst du auf, weil Gott nicht geantwortet hat. Tu pries et toi tu t'arrêtes parce que Dieu t'a pas répondu. Harre ein Gebet aus, auch wenn es 2 Jahre ist. Bleib Persévère dans la prière, même si ça Warum? prend 2 ans. Paulus hat jahrelang gebetet, als der Teufel ihm diesen Dorn getan hat. Paul a prié pendant 2 ans quand l'ennemi l'a attaqué. Paulus hat gebetet, Paul a prié jahrelang. des années. Gott hat zwar nicht auf seine Antwort Bitte erfüllt, er hat seine Bitte nicht erfüllt, Dieu n'a pas exaucé sa prière, aber er hat geantwortet. mais il a répondu. Er sagte, meine Gnade genüge dir. Il a dit, ma grâce te Ziel des suffit. Gebetes ist, Gott zu hören,
but de la prière, c'est d'écouter Wann hast du Dieu. zuletzt Gott gehört in deine Quand Gebete? est-ce que tu as écouté la Sag voix die Wahrheit, de wann hast Dieu? du Gott gehört in deine Dis Gebete? la vérité. Quand est-ce que tu as écouté Dieu dans Ob ta der Nein prière? sagt oder Ja, hast du ihn gehört? Qu'ils disent oui ou non. Est-ce que tu l'as entendu? Wir liegen falsch alle. Wir Nous haben keine tous, Ausdauer. nous sommes dans l'erreur parce qu'on n'a pas la persévérance. Menschen wie Georg Müller, Männer der Gebet, die etwas verändert haben. Des hommes comme Georg Müller qui ont changé des choses dans la Georg Müller war ein Mann des Gebets, C'est Leute. un- Er lebte nicht von der Gesellschaft, nicht von der Welt, aber im Gebet. Il ne vivait pas par rapport à la société, il vivait dans la Kennt ihr prière. solche Leute? Est-ce que vous connaissez des hommes pareils? Charles Spurgeon, kennt ihr diese Vous Leute? connaissez ces gens? Watchman Lee, kennt ihr die? Est-ce que vous les connaissez? Das Problem ist, ihr guckt nur die Leute in dieser Zeit, die nur Predigten von YouTube kommen. Et vous, c'est parce que vous regardez juste les prédications sur YouTube, Aber keine Predigten meistens, die von Gebet aus geboren sind. mais pas des prédications qui sortent de la Und prière. solche Menschen werdet ihr kaum verstehen, die im Gebet von Gebet geboren sind. Ihr werdet die Et kaum ces verstehen. hommes comme ça, vous n'allez jamais les comprendre parce que leurs prédications viennent de la prière. Und das dritte, das allerletzte, hört mal gut zu. Et la troisième chose, le dernier, Sie erschienen in der Herrlichkeit, redete von seinem Ausgang, den Jerusalem erfüllen sollte. Erstens, sie redete von seinem Ausgang. premièrement, il parlait de ce qu'il devait accomplir. Kennst du deinen Ausgang? Est-ce que tu sais ce que toi tu dois accomplir? Weißt du, wie du endest? Est-ce que tu connais ta fin? Kennst du deinen nächsten Schritt? Est-ce que tu connais ton Nein. pas suivant? Nein. Non. Ich habe eine gute Botschaft. Bete. J'ai une bonne nouvelle pour toi. Prie. Bete. Prie. Jetzt kommt's. Et Petrus aber und seine Gefährten waren im Schlaf übermannt. Pierre et ses compagnons étaient dans le sommeil. Sie waren im Schlaf. Ils étaient dans le Wir sommeil. werden jetzt in Gebet gehen. Nous allons entrer dans la Die Bibel prière. sagt, als sie aber aufwachten, sahen sie die Herrlichkeit Gottes. La Bible dit quand ils se sont réveillés, ils ont vu la gloire de Dieu. Gemeinde, du willst die Herrlichkeit Gottes sehen? Tu veux voir la gloire? Steh auf! Lève-toi. Steh auf! Lève-toi. Steh auf! Du Lève-toi. willst die Herrlichkeit Gottes in dein Tu Leben veux sehen? voir la gloire de Schlafe Dieu nicht dans ta vie. weiter! Lève-toi. Bete! Prie. Steh auf! Lève-toi. Bete! Prie. Wir werden beten! Nous allons Wir prier. werden beten! Nous allons prier. Steh auf, Gemeinde! Lève-toi. Gott ruft dich heute ins Gebet zu gehen. Jésus t'appelle aujourd'hui d'entrer dans la Bete durch prière. das Wort. Prie au travers de la Wir beten. parole. Nous Wir wollen prions. beten. Nous voulons prier. Bete, Prie. bete, Prie. bete, Prie. bete, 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 Prie. bete. Prie. Wenn du klatschen willst, klatsche. Wenn du schreien willst, klatsche. Si tu veux applaudir, applaudis. Si tu Bete, veux bete, prier, bete, prie. bete, Mais bete. prie. Aber Prie. lass raus. Bete. Prie. Die Welt ist böse, Leute. Le monde est Du kannst mauvais. nicht da stehen und nicht bete. Tu peux pas Bete, rester bete. sans prier. Bete, Prie. bete. Prie. Oh Gott, wir brauchen dich, oh Gott. Wir brauchen dich, wir sind so abhängig von dir, oh Gott. Wir wollen deine Herrlichkeit sehen, oh Gott. Wir wollen sehen, Herr, deinen Angesicht. Bitte erbarme du dich uns, oh Gott. Erbarme dich deine Gemeinde, oh Gott. Sie haben das Gebet vernachlässigt, oh Gott.